Ketika itulah bila mana nama si fulan ini telah pun dihisap, okey, kamu pahala banyak ini, kamu dosa banyak ini, selesai dihisap oleh Allah, sepatutnya boleh bergerak ke dalam titian sirat. Tapi sebelum manusia ini nak bergerak ke titian sirat, Allah membuat satu pengumuman kepada semua manusia ketika itu. Sebelum manusia ini bergerak melepasi mahsyar, Allah buat satu pengumuman, yang pengumuman itu mengejutkan manusia itu. Apa dia? Allah bagi tahu kepada semua manusia, ada tak dalam kalangan kalian yang datang ke depan untuk tuntut dengan pemuda ini? Maka kata Ibnu Abbas kata, ketika mana Allah memberi satu isyarat, barang siapa yang nak tuntut kepada pemuda ini, anaknya, suaminya, isterinya, orang bawahannya, yang mana-mana pernah bertemu dengan dia, nak tuntut dengan lelaki ini, datanglah ke depan. Kata Ibnu Abbas, ribuan yang datang ke depan dan menuntut kepada pemuda itu. Ibnu Abbas memberi satu contoh yang sangat mudah. Mereka yang ribuan yang datang ke depan menuntut kepada si fulan itu, kata Ibnu Abbas, ada di antara mereka yang pergi ke depan tuntut kepada Allah, wahai Allah, aku nak tuntut kepada lelaki ini, wahai Allah, kerana lelaki ini dulu ya Allah, aku berselisih dengan dia ya Allah, tapi ketika mana kami berselisih, lelaki itu tidak pernah senyum kepada aku, tidak membalas senyuman kepada aku, maka pada hari ini ya Allah, aku nak tuntut kepada lelaki itu. Ibnu Abbas memberi satu gambar, ketika itu manusia akan tuntut semua benda, termasuklah tak membalas senyuman sesama manusia, akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita pada hari ini macam-macam kita buat jahat kepada orang itu, mengumpat kepada orang ini, menabur fitnah kepada orang itu, suka tepikai orang lain, macam-macam, semua itu akan dituntut oleh Allah. Wahai Allah, andai kata itu di depan itu seorang ayah, maka ke depanlah seorang anak. Wahai Allah, dia ini adalah ayah aku ya Allah, ketika mana di dunia dulu ya Allah, dia tidak pernah menegur aku untuk menutup aurat ya Allah. Ya Allah, hisaplah dia ya Allah. Sebab itulah Ibnu Abbas kata, bila mana seruan Allah memanggil barang siapa yang nak menuntut kepada lelaki ini, datanglah ke depan. Maka ribuan yang pergi, dan tuntutan mereka ada yang Allah terima, ada yang Allah tak terima. Sebab itulah bila mana mereka menuntut dan Allah terima tuntutan itu, Allah akan memberi, ambillah pahala daripada si fulan ini. Allah akan bagi pahala kepada orang itu, orang ini, orang itu. Asalnya mereka solat kepada Allah, banyak pahala mereka. Tapi ketika mana seorang demi seorang datang untuk menuntut, maka Allah akan bagi pahala si fulan ini kepada mereka yang datang untuk menuntut satu demi satu, satu demi satu. Ketika mana pahalanya telah pun tiada, ketika itulah Allah akan kata, bagilah dosa kamu kepada si fulan ini. Sebab itulah di antara manusia ketika itu sangatlah rugi. Sebab itulah dalam kehidupan kita pada hari ini, itulah yang nak digambarkan oleh baginda Nabi SAW. Hidup juga, berjaga-jaga pun kena berjaga-jaga juga. Sebab itulah ulama kata kita kena faham apakah matlamat kehidupan kita. Ya, matlamat kehidupan kita untuk menjadi manusia yang berjaya. Ada isteri, ada anak-anak, ada cucu, ada rumah, ada kereta. Tapi apakah matlamat yang sebenarnya Allah nak kepada kita?